Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MIF Channel, dan kali ini kita akan melanjutkan blind reaction kita, dan kali ini kita akan melanjutkan series Hoshi Zuku Telepath, dan sekarang adalah episode 3 kalau tidak salah ya. Dan di episode 2 kemarin ini dia sudah menambah teman si Umika kalau tidak salah namanya. Dia sudah menambah teman, dan teman barunya itu adalah wakil ketua kelas, dan saya lupa namanya siapa ya. Dan wakil ketua kelas ini berteman baik dengan si siapa juga namanya, kok saya malah lupa semua nama karakternya ya. Karena saya lupa ya, kita lupakan saja itu. Dan ya di episode kemarin juga ini mereka ini membuat roket mainan ya, yang terbangnya tidak sampai 100 meter ya. Tapi itu sudah lumayan bagus untuk latihan-latihan ya, untuk bermain-main saja gitu. Siapa tahu nanti di masa depan si Umika kalau tidak salah namanya, MC-nya itu bisa membuat roket untuk memulangkan si Yu kalau tidak salah. Yu namanya kalau tidak salah, Kyoichi Yu kalau tidak salah ya namanya ya. Dan itu teman barunya, saya lupa namanya, itu yang wakil ketua kelas. Dan sepertinya di sini ada teman baru lagi karena saya terkena spoiler dari thumbnail videonya ya. Dan ya, tanpa berlama-lama lagi, kita langsung saja ke videonya. Kita mulai dalam 3, 2, 1, mulai. Ya, ini subtitle dari Dornima ya. Kakoi indie. Tapi memakan banyak uang juga, triliunan, triliunan gitu. Adiknya tadi itu kah, atau siapakah tadi itu? Saya tidak perhatikan tadi. Opening ya. Yang itu karakter barunya nanti yang di episode 4 ini ya. 3 ya, 3. Sunagu Todoku. Ya, lumayan cepat juga diperkenalkan semua karakter utamanya ya. 4 karakter utama ya. Si Umika, Yu, wakil ketua kelas, dan entahlah siapa itu. Ini blind reaction ya, jadi saya tidak tahu namanya ya. Yang ini ya. Jadi masing-masing sudah ada seatnya ya. Dan nanti mungkin kita akan diperkenalkan teman-temannya yang lain ya, yang karakter pendukungnya yang tadi ya. Ada ini di sini juga di openingnya. Hoshi Zuku Telepath. Episode 3, mekanik peledak. Unit kelima, unit 5 ya. Maksudnya itu sudah, itu cuma nama atau sudah 5 kali diterbangkan gitu? Enam 61, 24, unit 4 76 meter, unit 5 lumayan tinggi, 82 meter. Ya, tidak semudah itu sih bikin roket, dan tidak bisa dikerjakan oleh satu orang. Ya, mekanik handal. Oh, berarti yang orang keempat tadi itu karakter utama yang keempat ini adalah anu ya, mekanik ya.
メカニカや。宇宙船で地球まで来たんですよね。メカニカとメカニカな。実は機械に詳しかったり。私が乗ってきたのはどんなだったかな。もし私の宇宙船が地球のロケットに近いものだったとして。Dan pertanyaan saya, itu roketnya di mana? Pesawat angkasanya di あ mana? の人ならもしかしたらロケットのことも。いやでもあの人は海子ちゃん。あの人？誰か心当たりが？誰？ゆうちゃん、今こそおでこかしいチャンスです。宝木さん。Takaragi ya namanya, tapi Tagaraki siapa gitu? 海香の思念から似顔絵を描いたのじゃ。 What is that? アーティスティック。 Artistik. なるほど、またたきちゃんですか。 Matataki, ah? またたき？同じクラスの Raymond またたきちゃん Matataki. ですよ。そんな子いたかな。もう私もちゃんと会えた How のも the たったの hell 1回です she から。 knows 1回？ from that picture, bro? From that drawing, bro? 入ってから How? Padahal gambarnya jelek begitu, kok bisa tahu? そうなんです。私も授業のノートを何度かお家に持って行っているのですが、留守のことが多くて。海香ちゃん、 jarang ke sekolah, jarang di rumah juga. Kemana dia? 行こうみんなで。ムピピ、友達の家に遊びに行くなんてワクワクしてきた。会ってないのにもう友達。さすが木内さん。本当に来ちゃった。またたきちゃん、今日もいるといいのだけど。海子、もしかして緊張してるの？大丈夫。ピンポン押してもいいかな？いらっしゃいませ。海香ちゃんの心の準備ができてからにしよっか。はあ？あら？また私の工具箱勝手に持ってったのかよ、クソ親父。自分のあるんだからそれ使えばいいだろ。 Karakternya lumayan saya suka ini. あ、こんにちは。またたきちゃん。 Benar-benar mekanik ya. 久しぶりですね。また会えて嬉しいです。おい、勝手に開けんなよ。今日も授業ノートをお渡しできたらと思いまして。 Kira-kira karakter mana yang pernah saya nonton mirip dengan karakter dia? Kayaknya ada ini, siapa ya? Peggy mau kuat? Saya juga tidak tahu. Siapa karakter? Siapa karakter yang mirip dengan ini ya? Kayaknya ada ini yang pernah saya nonton, tapi saya lupa. SBS salah baca, what? Tidak sempat saya baca semua ya. ダメだ、用があっても帰れ。はい、最初に私からノートです。聞けよ。もう受け取るからこれで最後にしろよ。で、電波団子はアホそうだから飛ばして。そっちのお前は何しにズカズカ上がり込んでんだよ。怖いけど大丈夫。今の私には明内さんも宝木さんもいるんだ。昔の私だったらこうしてライモンさんと話すなんてできなかったと思うけど、今は違う。できる、話せる。私たちKayaknya si Umika yang paling pendek di sini ya. 何？よく聞こえないけど。 Dan siapa yang paling tinggi sebenarnya di sini? Saya tidak bisa ya karena mereka tidak berdiri di di barisan yang sama gitu. 宇宙に行くロケットを作りたいの。またたきは機械に詳しいんでしょ。だからね、またたきにも一緒に手伝ってもらいたいんだ。明内さん。私、そっちのくせ毛の方に聞いたんだけど、お前、なんで宇宙に行きたいんだ？またたきちゃん、少し待って。自分のことくらい自分で話せるだろう。
そうやってまた黙るのか。 Ih, siapa ini anunya? Karakter mirip dengan ini. Siapa namanya itu? Saya lupa. お前らにもお前らのくだらない話にも一切興味ねえんだよ。助けてくれる優しいお友達が欲しいなら他を当たれよ。ミカちゃん、ごめんね。今日は機嫌が悪かったのかもしれない。違うよ。大門さんは何も間違ったことを言ってなかった。私が勝手に思い込んでたんだ。秋内さんと宝木さんがいるだけで自分が少し変われたように。瞬きの心は誰よりも読みやすいね。はあ、まだいたのかよ電波団子。さっさと帰れよ。うんべえ。あ言われなくても好きに帰るよーと。だけどまた来る。またね、瞬き。 Adiknya si Umi kakaknya nih. お姉ちゃんおかえり。 Iya, adiknya. Karena dibilang Onechan ya. Kembar betul, Cok. Kalau misalnya dipanjangin rambutnya mungkin mirip loh. Anu, kembar banget gitu. Raimon Matataki。趣味はロボット製作。今は大型ロボットの製作のため勉強中。それ以外は特に興味なし。 Dia suka robot ya si Matataki ini. 中学2年生の春、私はライモンさんと初めて同じクラスになった。個性的だね。噂には聞いてたけど、なんか頭に変なゴーグルつけてるし。今Ya, 睨まれた。 jangan di anu ya, jangan di apa namanya. 確かにちょっと怖いけど。 Biasanya anime-anime yang pakai Google begini MC semua loh. Apalagi yang kayak Digimon, semua MC-nya pakai Google loh. Dan yang pakai Google biasanya juga terlihat keren loh. Mau laki-laki atau perempuan keren loh pakai Google di kepala, bukan dipakai di sini tapi di sini. Walaupun sebenarnya Google itu bukan hiasan ya, tapi alat bantu ya. 私の何気ない一言から始まって、今度もし勇気を出せたら伝えてみよう。ライモンさんに私の言葉を。それでもしかしたら友達になんておすすめの本とか貸し合ったりしてどうしよう。それから数週間後、そんなきっかけは突然訪れた。 And then, jadi ternyata Umika ini dulu pernah mau berteman sama si Matataki ya. Kira-kira bagusnya panggil dia Raimon atau Matataki ya? それからしばらくしてライモンさんは教室に来なくなった。ライモンさん、Kenapa tiba-tiba ada di atas ranjang sih? Bunafu what? 宇宙人だからね。テレポーテーションくらいするよ、そりゃ。私の布団の上に？しか？びっくりさせてごめんね。実は海香のことが気になって学校で会うまで待てなかったの。昨日いろいろあったから。Bikin banjir darah。だけどちゃんと眠れたみたいでよかった。体調はどう？元気？朝ごはんもりもりいけそう？Dan tadi si Yu sedang ngapain gitu. Dia kayak di atasnya si Umika tadi itu, karena pas Umika langsung bangun pas langsung kena kepala gitu kayak gini. Oh, what is this scene, bro? Fan service? Is this fan service?
海下の中の消えた明かり、それを灯すのは海下自身にしかできないこと。海下 Oh, との what is 戦 this い in は bro? お互いに Oh, そう遠くないところにい hey る yo, はずだ fan よ。 service bro. 言葉が交わらないから Wah, 本当よりも Ubika 遠くに ini 感じてるだけ。 benar-benar beruntung ya テレパシーも言葉 dengan も bertemu sama si Iu. 自分の思いをまっすぐ伝えたい相手に届けるの。明かりがなければ何も見えない。二人の距離もわからない。だけど海下の Oh 言葉が明かり shoot, にな what れ is ば this scene bro? What is this scene? 姿ももっ Adegan apa ini bro? と近くで感じられ Hey る。 yo, that's lit bro, that's lit. Hey yo, what is this scene bro? Hey, hey そうだ yo. よ。 Oh shit. まっすぐな思いでつながった私たちは What is this こ scene んな bro? に近いんだから。 Hey yo bro. 私の声も届いてるでしょ。 Oh shit, that's lit. That's a lit hand bro. 思い出したんだ。 That's a lit ナイモンさんに hand. 伝えたい言葉があったこと。全部読めちゃってると思うけど、やっぱり伝えたい。 Stop it bro. 近くで I'm gonna die. 応援するよ、海か。 I'm gonna die ダメだったら from cuteness and gayness of these two men. いつでもおでこに飛び込んでおいで。 Oh shit, what is this あ bro? ら、海かちゃんはホームルームの後、瞬きの家に行ったよ。今日も Waduh, ここのところ Barani 毎日です juga ね。 gini あ anime まり ya, 無理しすぎてないといい bikin んだ scene-scene け kayak ど。 gituan. 何回来れば気が済むんだよ。私暇じゃないんだけど。お話聞いてほしいことがあって。だから聞かねえっつってんだろが。どうせてめえら私一人にくったらねえロケットとやらを作らせる気なんだろ。不登校の機械オタクをそそのかして小バカにしてやろうって算段かよ。どいつもこいつも暇で結構。違うもん。はあ、私たちのロケットがくだらなくなんてない。いやそこはどうだっていいだろよくない。まさかとは思うけど、友人ロケット作るってそれ本気で言ってるわけ？はい。んなバカな。試作機とか今までに何か作ったものは？ペットボトルロケットをいや少し。宇宙工学なめすぎだろ。いや今はまだだけど、一から勉強して作る予定で。いや何百年かける気だよ。 Iya, butuh puluhan tahun sih, bukan ratusan tahun, puluhan tahun gitu, belasan 何 tahun. も決まってんじゃん。ロケット花火すら触ったことなさそうなもやしのくせに。 Wow, menusuk juga 大丈 ya, 夫だよ、お姉ちゃん。 menusuk juga ya kata-katanya si Matataki ya. ほらな。無理でも絶対ロケット作るって、みんなで一緒に宇宙に行くって約束したから、私は最後まで諦めない。無理な理由が私の力不足だけなら、どんなに大変でも必ず何とかしてみせる。今の私は何もできないのは分かってる。だけど、だから私はライモンさんとお話がしたいです。仲間との絆、空回りな理想。 Uh, くっそ、ロボットアニメの主人公かよ。ロボット。今は大型ロボットの製作のため勉 ya 強 itu 中。 tangan robot tadi yang dia buat ya. 一つ聞いてもいい？ライモンさんはどうしてロボットを作ってるの？私は興味あることしかしない主義なんだ。それだけだよ。そっか。 Cuma hobi ya. 私の理由、私が宇宙に行きたい理由はね、居場所を見つけたいからだよ。自分の気持ちを自由に伝えられる、そんな場所、そんな自分を探したい。地球で見つけられなかったものを、私は宇宙に行って見つけたい。だから私はみんなとロケットを作りたいの。
電波自分探しのスケール見誤りすぎだろ。聞いてるこっちが恥ずかしいし。けどまあ Yo. 宇宙くらい好きに目指せば。お前の口から出たそれがお前自身の本当の言葉なら。言っておくが協力は一切しないからな。やるなら勝手に。何すんだよいきなり。ライモンさん、お願い、シャッターを開けてください。直接話したいことがあるの。だから手は貸さないって何回も。お願い。やだ。Ngapain dia, Cok? 何これ。 Surat tantangan. Aku Mika kona. 私、 Wah, この星海か決闘を申し込みます。 duel. ペットボトルロケット勝負で私が勝ったら直接お話を聞いてください。負けたらもうライモンさんの邪魔はしません。ちなみに断ったら私の勝ちとします。とんでもなく一方的でいかれたルールだな。 Ya. Berat sebelah. 私はたとえ何百年何百光年かかろうとも絶対に宇宙に行ってみせる。だから負けない。おい勝手に決めんな。 Ya, Umi memutuskan sendiri sih, 場所を tapi 見つけたいか。つか後年は距離の単位だし。ほんとバカだな。 ya, あいつ。 yo, that's so cool, bro. Keren banget ini ya, Mama Tataki saya lihat ya. Desainnya semuanya keren. Kalau misalnya Umika sama Yu ini imut, Mama Tataki ini keren. ごめんなさい。どうしよう。Cahaya apa ini? Oh, mercusuar. 竹内さんの灯台。 Tidak ada logo endingnya, langsung kredit sini. Yang muncul saja ini. 海香ちゃん、バナボー海香。 Wonderful. ゆうちゃんの言う通り本当に光りました。そして海香ちゃんに会えました。ふふふふふ竹内さん、宝木さん。さあさあ海香、いつでもおでこに飛び込んでおいで。お疲れ様、頑張ってね。 Saya anggap itu mas ciuman ya. Arama. まさか果たし状だなんて。海香大胆。ごめんなさい、私本当に勝手なことを。とにかく私頑張ってロケット作るから二人に迷惑はかけないから。大丈夫、3人いれば楽勝楽勝。ペットボトルロケットで私たちにかなう人なんていないはずです。一緒に作ってくれるの？今さら Oke, jadi masih ini perbedaan tingginya Yu dan si ini wakil ketua kelas dikit banget ya, kayak 0, misalnya 5 cm gitu atau 1 cm doang gitu. 何も返せていない。悔しい。 Dan saya tadi tidak terlalu perhatikan tadi tinggi Umika ini sampai bisa sampai mana ya di anu kalau dibandingkan dengan anu Yu. That's a spirit. Itu adalah semangat. What a sweet episode, bro. Hey. Oh shoot. 私にテレパシーは使えないけど、海香ちゃんの思いはすごく伝わってるよ。だからまたたきちゃんにも届けてあげましょう。よーし海香、今までで一番すごいの作ろう。目指せ100メートル超えですね。Oh. ほら、いけない忘れるところでした。
実は私からちょっとしたプレゼントがあるんです。何 presento 本当はもっと早くにお見せしたかったんですが。 kagi お forward. Episode keempat, pertempuran di tepi laut. Maksudnya duel. Apa ini? Hal yang harus diperhatikan ketika meluncurkan roket buatan: luncurkan roket di tempat terbuka dan sepi, misal lapangan. Jangan arahkan roket buatannya ke orang lain. Saat peluncuran, anak-anak harus diawasi oleh orang tua. Selalu utamakan keselamatan. Oke, terima kasih untuk peringatannya. Dan untuk episode kali ini segitu saja. Jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Dan jangan lupa juga untuk nonton video saya yang ada di channel Indo Brony. Di situ saya biasanya melakukan gaming dan juga reaksi My Little Pony ya. Dan jika kalian ingin bergabung ke server Discord saya, kalian bisa klik link terakhir yang di deskripsi, karena di situ saya mengirimkan link-link fanart dari berbagai fandom maupun komunitas. Kalian juga bisa yang penting kalian kirimnya yang safe dan jangan yang not safe for work. Dan jika kalian ingin membantu saya akan berterima kasih. Kalian bisa bantu saya dengan donasi di traktir ya, linknya di deskripsi. Dan sampai jumpa di next video. Dan ya, di episode selanjutnya di Hoshizuku Telepath bakalan ada duel antara si Umika dan si yang dibantu oleh Yu dan juga siapa tadi wakil kota kelasnya saya lupa, untuk melawan si Matataki ya, si mekanik ya. Dan ya, saya tidak sabar lagi menunggu. Kita akan mengakhiri video ini dengan outro saya yang biasanya, yaitu sampai jumpa di next video. Bye. Walaupun ini sebenarnya